Helo, fy enw i yw Carrie Jones, dwi'n chwarae canol cae i Cymru, a dyma beth fyddai'n pacio i'r Ewros. Dwi'n credu ma' 'na rhai o pobol sydd gyda suitcases on suitcases. Dwi'n gweld Charlie rocio fyny i camp gyda fel pedwar suitcase gyda hi. Alice gyda jyst backpack hi a duffel. Dwi'n rhywle in between. Ar gyfer pob camp gennai list dwi'n sticio i yn cyntaf passport ac yna boots. Passport or boots os chi'n iawn ie. Peth cyntaf dwi'n pacio yw boots fi. Braidd yn obvious, t'mod methu chware heb boots fi. Boots Puma, hoff iawn gyda Puma. Gennai CJ gyda y fflag Cymraeg, so ma' hwnna'n rili cŵl. Yr ail peth yw sbectol haul fi. Mae good pair of shades yn important iawn, yn enwedig os mae'n heulog, ti'n gorfod edrych yn neis. Dwi'n credu fydd Charlie gyda sbectol haul grêt gyda hi, ond ma' rhai fi jyst yn ASOS boring i fod yn onest. Gobeithio fydd hi'n heulog yn Switzerland, ond ie, sbectol haul dwi'n dod â nhw yn pobman. Trydydd peth yw got to be wands bach ar gyfer gwallt fi i neud yn siŵr dydi'r gwallt ddim yn mynd mewn wyneb fi, important iawn. Dwi'n credu ma' gan pawb got to be eu hun nhw. Mae jyst yn mor poblogaidd yn pêl-droed. Ma' nhw mor dda i sticio'r gwallt yn ôl ar gyfer y gêm a look good, feel good, play good, so yeah. Nesaf, Vaseline fi. Dim peth arall i dweud, yn enwedig pan mae'n heulog hefyd, ti ddim isio t'mod dry bybysedd. Ma' hwn yn mor important i fi. Peth olaf yw AirPods fi. T'mod i pwmpio fyny ar gyfer y gemau ac i gwrando i llawer o cerddorieth am i gyd o'r travelling fyddai'n neud. Ma' 'na rhai o pobol gyda'r speaker ymlaen, gwrando ar pethe fel 'na, ma' nw gyd yn canu gyda'n gilydd. O! Taylor Swift, yym Gunna, tipyn bach o cerddoriaeth Cymraeg, wrth gwrs Dafydd Iwan am o hyd cyn y gêm. Does dim cân arall sy'n gallu pwmpio fi fyny fel hwnna. Ond ie, dyna ma'r popeth dwi angen.